Apalagi sudah Allah mengatakan innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sama apa aja ikam hendak memahamakan, karena itu tugas, itu gawian unda jatan. Ikam hendak kawa memberikan hidayah petunjuk walaupun terhadap orang nang ikam sayangi benar, nang ikam cintai benar, karena kawa ikam kada kawa itu. Nah ini kan menjadi apa, menjadi pelajaran lawan kita, ya lah. Kita bawa padah lawan bini, bawa padah lawan anak, bawa padah lawan orang-orang yang menjadi tanggungan kita. Nah itu batasan. Yang penting sampai ya kan, yang penting kesahakan, walaupun pahit, walaupun padas, terserahnya ya menerima lagi, ya kan. Yang penting seperti itu tugas kita, ya kan. Nah mudahan Allah menolongi lawan kita lah di dalam melaksanakan tugas. Masalahnya kan kita sebagai orang tua, kita sebagai kepala rumah tangga, kita sebagai pemimpin, itu akan dipinta pertanggungjawaban. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Artinya ada kada istilahnya, nah pengaruhnya menyampaikan, jangan sampai kita disebut seperti syaitan yang bisu. Nah, maka kan kalimatnya sampai itu, man ra'a munkaran fal yughayyir biyadihi wa illam yastati' fa bi lisanihi fa illam yastati' fa bi qalbihi wa huwa adhaful iman. Ini umum, man ra'a munkaran, siapa melihat, siapa mengetahui sesuatu kemungkaran, ya kan, kada mesti tugas wewenang bertugas saja. Man ra'a siapa aja bebas saja. Kita sebagai laki melihat mungkar di diri bini dan anak kita, ya kan, kita sebagai kuitan melihat mungkar di diri anak menantu kita, itu adalah tanggung jawab kita. Kita nang melihat, kita nang tahu, kita melihat kemungkaran di diri dan sanak kita, ya kan? Siapa nang disuruh? Nang disuruh, man nang melihat, nang mengetahui, itu disuruh. Man ramongkan payu palyughair, kewajiban yang harus dilaksanakan, merubah itu. Artinya nang nyata menyampaikan dulu, walaupun pahit, walaupun padas. Nah ini jangan sampai kita disebut oleh Rasulullah syaitanul kharas, syaitan yang bisu. Kenapa? Berdiam daripada nang kada baik, berdiam daripada kemungkaran. Jadi mun kita melihat TV, banyak nang kita lihat, nang kita saksikan. Nah kawala kita menagur, ya kah? Kawala kita menagur, nah kita kawa. Mun kita banyak keluar rumah nang kada bepaedah, banyak nang kita saksikan nang mungkar-mungkar, kawala menagur kita juga. Nah kada kawa juga. Jadi mun kita melihat di TV macam-macam, nah itu termasuk melihat pang kita, ya kan? Melihat pang kita. Nah di sini nang ujar abah guru nih lah sekumpul. Jasidin aku bilanya berdapat lawan guru bangil, hingga guru bangil berpender deng-deng. Jasidin doakan kakan mudahan diampuni dosa. Jadi ujian abah sekumpul pintangan mana dosa maka pian. Yang kalau bahati-hati kada penjalan sama orang, nggih kada katuju bakumpul nang kada bapaedah. Artinya bilanya pian bakumpul hingga nang bapaedah, betul nah. Kada nang banyak nang qabliyah ba'diyahnya kada. Nggih. Pintangan mana? Nah, lalu ujar guru bangil, pintangan nang sewaktu-waktu aku dibukakan melihat aku di kampung anu ada gawean mungkar nang aku kada kau mendatangi ke sana. Ngalihnya orang kasyaf tuh ngalih bian. Orang tuh diberi kasyaf. Waduh. Itu jasidin pintangan nang aku dibukakan, dilihatakan ada di kampung anu, di daerah anu orang menggawe mungkar, aku kada kau menagur. Di antara lagi sifat daripada Nabi dan Rasul adalah tabligh. Artinya bubuhan sidin itu menyampaikan, menyampaikan. Maka mustahil kitman artinya menyembunyikan. Nah ini akhlak atau sifat sidin nang pasti, nang asli, nang pasti, nang asli dan istiqomah tidak pernah berubah.
Jadi pasti dan asli istiqomah tidak pernah berubah. Sifat sidin adalah tabligh, khususnya Nabi kita Muhammad SAW. Jadi mencontohkan lawan kita nangaran sesuatu yang mesti disampaikan walaupun pahit, walaupun resikonya adalah jiwa mereka, seperti apa yang disebut oleh Nabi SAW, qulil haqqa walau kana ala nafsik, katakan yang benar walaupun diri taruhannya, jiwa taruhannya. Nah, jadi hubungan Nabi dan Rasul ini ada takutan mati. Luar biasa, ya kan? Nah, pengalnya nyalih kan apa itu? Nyalihnya tuh kada ada takutan mati. Bimun takutan mati itu kalau ada, apalagi kelaparan begini, takutan mati aja kada ada. Mbah menyampaikan mereka itu dengan apa nang ingin mereka sampaikan, semua itu adalah dari Allah. Wa ma alaina illal balagul mubin, in alaika illal balagh. Namun mereka tetap diberikan batasan oleh Allah, cukup ikam menyampaikan, cukup membacakan, cukup mengisahkan, mengurayakan. Masalah paham kadanya udah aja Tuhan, masalah maasi kadanya udah aja Tuhan, kenyang kalau sebentar diberikan batasan sama itu aja. Yang penting menyampaikan itu Nabi dan Rasul. Karena kalaunya Nabi dan Rasul itu kan dia tadi menyampaikan, kalaunya cuma Nabi aja itu untuk dirinya dan tidak disampaikan kepada yang lain, dapat wahyu dari Allah untuk dirinya, tidak disampaikan kepada yang lain. Tapi kalau Nabi dan Rasul, nah itu selain untuk dirinya, untuk disampaikan. Nah ini nang banyak nang memusuhi. Al jahilu li ahli ilmi a'da'u. Setiap nang menyampaikan pasti dikomen oleh nang belum mengerti. Jadi orang yang belum mengerti pasti mengiktirat, pasti mengomen, pasti kontra. Itu sudah, itu anu sunnatullah, sama itu sudah aturan sama itu. Jadi kalau kita memandang ya Allah itu visi misi mereka para nabi dan rasul, kasihan bubuhan sidinta, maka jika ibarat yang pemerintahan itu seorang berdahulu ibada binafsika summa ta'ul, dirikan, dulukan diri ikam dulunya Tuhan, biar Nabi hanyar, tanggungan ikam hanyar kepada yang lain. Itu jadi bubuhan sidin ini sebelum berdakwah ya mah, sebelum terjun ke masyarakat, disuruh Tuhan badolo maharagu kambing. Jadi mulai Nabi Adam sampai kepada Nabi kita Muhammad SAW, bisi haraguan ternak adalah kambing, kambing, sapi misalnya. Jadi binatang-binatang yang lain tuh modelnya tuh fadlah aja, arti Allah ada kada atau boleh jadi, boleh ada, boleh ada. Tapi kalau kambing seakan-akan model pasti, mulai Nabi Adam sampai ke Nabi kita Muhammad SAW. Kenapa? Sebab karena kambing ini tangalih diurus ya, jaga ibarat temacal lah sedikit inggi, walaupun orangnya kada nakal tapi macal. Walaupun kada nakal tapi macal, artinya kada dipasian. Coba bisa lah pian mengirit kambing lah, kambing itu kita irit kena ini merem pian, ini merem, kita suruh bermajunya merem, tunjul pian diburit, nah meremnya, itu tunjul di kepala pulang suruh mundur, menanduknya, disodornya kita, itu kambing. Makanya kambing tuh kada dibawa orang waktu orang main sirkus, kada dibawanya.
Kalau Pak Asian bang, kalau nang lain bebe seganas binatang ya Allah, harimau, apalagi macan, macam-macam ular ada di dalam sirkus itu dibawa orangnya, nang ganas itu dibawa. Tapi lawannya kambing ini ada paling sembelih orangnya kasihan. Apalagi ini musim ini para korban ya Allah. Nah itu, mudah-mudahan Allah memberi rezeki yang halal supaya kita kau melaksanakan sunnahnya Nabi Muhammad berkorban, mudah-mudahan lah. Nah itu. Jadi resiko Nabi dan Rasul ini luar biasa. Ya hasratan 'alal 'ibad ma yatim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un alam yarau kam ahlakna min qablihim min al-qurun yamshuna fi masakinihim. Ya kan? Nah, berapa banyak? Nah, jadi ya hasratan 'alal 'ibadi ma yatim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Jadi golabiahnya kebanyakannya Nabi dan Rasul itu diulu-ulu orang, disambati orang, dihina orang, difitnah orang, digosepakan orang. Itu sudah seperti itulah. Nabi dan Rasul ingkanat illa sayhatu wahid apa? Ya hasratan 'alal 'ibad ma yatihim min rasulin, setiap apapun yang datang kepada mereka illa kanu bihi yastahzi'un, pasti istihza, dihina, dicaci maki. Ringkasnya tahanlah kita nang sampai itu ya, nang dihina, dicaci maki, di macam-macam itu enggih, tahan kita. Kalau Nabi kita Muhammad SAW ya Allah nang katujuh menggosipakan Nabi siapa? Bininya Abu Lahab. Nah, itu anjur atarnya itu tuh. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Bininya aja Tuhan, disambat Tuhan bininya. Ya, bininya Abu Lahab tuh gawiannya anjur atar. Kisah sini, kisah ringkasnya. Nggih. Kepo kabeh. Anjur atar, katujuh fitnah, adu domba, macam-macam gawiannya. Maka bisa mana Nabi memasang orang, kamu jangan tahu lah. Habib ini sekong, jangan pakai sakal lain saja. Ini sekong pulang, segangan biar ini aja namanya zakat, nang lain ditangatinya. Nah itu, wa imra'atu hammalatal hatab. Gawiannya pulang balik jatuhan mangkat kayu bakar. Jadi bilanya kita telah bermimpi diri kita tuh katujuh kasih kembali membawa kayu. Nah berarti ada dosa namimah gitu. Berarti kita tuh ada bisi dosa adu domba, provokator jirong ini. Nah itu kalau kasih tahu betul aja kita. Nggih. Men kita tuh bermimpi memakan daging buruk, daging buruk. Nah berarti kita itu apa? Ada dosa penyambatan ngarannya kita. Kita tuh ada bisi dosa penyambatan. Kata yang gosip tadi beb. Nah ngarannya wah ini ngaran sariawan beb panas dalam. Orang penyambatan tuh pasti panas di dalam dulu, lalu mengeluar. Kalau ngarannya sariawan, itu dosanya tuh. Karena semua itu istimbatnya Al-Quran. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Gitu. Jadi orang mentafsirkan mimpi-mimpi itu menyesuaikan dengan apa yang kejadian dalam Al-Quran. Itu di situ. Sebagai apa korinahnya, seakan-akan petunjuknya di situ. Al jahilu li ahli ilmi adau, karena mereka kada mengerti lalu memusuhi. Coba lihat bini Nabi Nuh, anak Nabi Nuh, dalam rumah sorong ya ben, gabang-gabang menjadi halangan rintangan
nang menjadi duri di dalam rumah seorang. Ini amun bini nah pengarnya beb musuh dalam selawar kan, ada dalam selimut lagi. Itu ini kada mengerti, mesti orang-orang nang parak itu dulu. Nah Sayyidina Husain ya Allah mesti orang parak juga. Sayyidina Hasan maginya bini seorang. Jadi begitulah. Sudah perjalanan ya orang-orang yang membela agama. Al jahilu li ahli ilmi a'da'u. Al mar'u aduun ma jahila. Seseorang itu akan memusuhi selama dia itu belum mengerti, belum paham. Seperti itu ya, sudah. Padahal Nabi dan Rasul itu adalah hendak menyelamatkan kita. Cuma karena kita kada mengerti, ketika mereka itu bicara masalah riba, yang bersangkutan senang apa? Kada di apa namanya, dikutak-katikkan arahnya, gawiannya itu di apa namanya, dicampuri arahnya, senang lainnya. Nah, nang paham, nang mengerti, berterima kasihnya kalau Nabi dan Rasul. Nang kada paham, ya Allah, dikutak-katik gawiannya. Kira-kira golongannya itu banyak nang paham atau kada paham? Nah, nang kada paham pasti memusuhi. Ketika Nabi dan Rasul bicara masalah korupsi, ya berapa nang korupsi, nang paham terima kasih sadar, nang kada paham mencela, memusuhi. Sama aja juga ketika Nabi dan Rasul mengisahkan masalah tapal suap sogok, ya kan, nang bersangkutan, nah itu cariknya mengotak-ngatik gawiannya. Nang pengaruhnya pulang, pengaruhnya mengurangi takaran ukuran timbangan, supah palsu, sarik jauhannya. Jadi berapa golongan yang menyariki sidin lah. Inggih, maka kebanyakannya nang kada sadar, kebanyakannya nang kada mengerti. Jangan mengerti bahwasanya Nabi dan Rasul itu diutus adalah untuk menyelamatkan. Walaupun apa yang mereka sampaikan sepahit-pahitnya didengar, ya Allah, sepadas-padasnya didengar, sepahit-pahitnya dirasa, nangaran disampaikan sini tuh isinya adalah obat hendak menyelamatkan kita. Tuh orang nang paham, nang mengerti. Nang kada paham pasti memusuhi. Itu pasti memusuhi. Nang bubuhan, nang pemabuk, pemakai barang-barang panas, ya kan? Nih, pemakai namanya narkoba dan sebagainya. Nah, dikutak-katik gawiannya namanya sarik gawiannya. Judi, banyaknya macam-macam daripada kemaksiatan itu. Berapa banyak nang kada tahu, nang kada paham, pasti memusuhi. Itu adalah apa ya, kita visi misi bubuhan sidin lah. Itu. Tapi diberikan batasan oleh Allah, inna alaika illal balag, cukup tugasmu menyampaikan. Paham kada paham masyarakat umat rakyat tunda jatuhan. Maasi kada maasi masyarakat rakyat umat urusannya adalah unda. Nang penting ikam membacakan, mengisahkan dulu. Ketika situ. Apalagi sudah Allah mengatakan innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sama apa aja ikam hendak memahamakan, karena itu tugas, itu gawian unda jatan. Ikam kada kawa memberikan hidayah petunjuk walaupun terhadap orang nang ikam sayangi benar, nang ikam cintai benar, kada kawa ikam kada kawa. Itu. Nah ini kan menjadi napa? Menjadi pelajaran lawan kita, ya kan? Kita bawa padah lawan bini, bawa padah lawan anak,
bapak padah lawan orang-orang nang menjadi tanggungan kita. Nah itu di batasan nang penting sampaikan, nang penting kesahakan, walaupun pahit walaupun padas terserahnya ya menerima lagi ya kah. Nah, nang penting seperti itu tugas kita ya kah. Nah mudahan Allah menolongi lawan kita lah di dalam melaksanakan tugas. Masalahnya kan kita sebagai orang tua, kita sebagai kepala rumah tangga, kita sebagai pemimpin itu akan dipinta pertanggungjawaban. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Artinya ada istilahnya, nah pengertiannya menyampaikan. Jangan sampai kita disebut seperti syaitan yang bisu. Nah, maka kan kalimatnya sampai itu, man ra'a munkaran fal yughayyir biyadihi wa illam yastati' fa bi lisanihi fa illam yastati' fa bi qalbihi wa huwa adhaful iman. Ini umum, man ra'a munkaran, siapa melihat, siapa mengetahui sesuatu kemungkaran ya kan, kada mesti tugas wewenang bertugas saja, man ra'a siapa aja bebas saja. Kita sebagai laki melihat mungkar di diri bini dan anak kita ya kan, kita sebagai kuitan melihat mungkar di diri anak menantu kita, itu adalah tanggung jawab kita. Kita nang melihat, kita nang tahu, kita melihat kemungkaran di diri dan sanak kita ya kan? Siapa nang disuruh? Nang disuruh, man nang melihat, nang mengetahui, itu disuruh. Man ramangkan payu ghair, kewajiban yang harus dilaksanakan, merubah itu. Artinya nang nyata menyampaikan dulu, walaupun pahit walaupun padas. Nah ini jangan sampai kita disebut oleh Rasulullah syaitanul kharas, syaitan yang bisu. Kenapa? Berdiam daripada nang kada baik, berdiam daripada kemungkaran. Jadi mun kita melihat TV, banyak nang kita lihat, nang kita saksikan, nah kawala kita menagur ya kah, kawala kita menagur, nah kita kawal. Mun kita banyak keluar rumah nang kada befaedah, banyak nang kita saksikan nang mungkar-mungkar, kawala menagur kita juga, nah kada kawal juga. Jadi mun kita melihat di TV macam-macam, nah itu termasuk menera, melihat pang kita ya kan, melihat pang kita. Nah di sini nang ujar abah guru nih lah sekompol ya sidin, aku bilanya berdapat lawan guru bangil hingga guru bangil bepender deng-deng ya sidin, doakan kakan ya mudahan diampuni dosa. Jadi ujar abah sekompol pintangan mana dosa maka pian ya kalau bahati-hati kada penjalan sama orang inggih, kada katuju bakumpul nang kada bapaedah. Artinya bilanya pian bakumpul hingga nang bapaedah itu nah, kada nang banyak nang qabliyah ba'diyahnya kada inggih. Pintangan mana? Nah lalu ujar guru bangil, pintangan nang sewaktu-waktu aku dibuka akan melihat aku di kampung anu ada gawean mungkar nang aku kada kau mendatangi ke sana. Ngalihnya orang kasyaf tuh ngalih bian, orang tuh diberi kasyaf, waduh itu jadi pintangan nang aku dibuka akan dilihat-akan ada di kampung anu di daerah anu orang menggawe mungkar, aku kada kau menagur. Mun perasaan aku itu dosa bagi aku, itu perasaan aku itu dosa bagi aku, padahal sidin marumah sudah, padahal sidin menyorongan sudah. Pintangan mana kak ujar guru kita nih dosa pian nah pintangan nang aku dibukakan nang aku kada kau menagur. Subhanallah. Jadi mun kita membanding model sama itu nah sama apa dosa kita ya nang kita katuju, nah kasih itu kemarin nang kada berbeda, nang kadang-kadang kita berkumpul-kumpul kada berbeda, berapa dosa kita ya kah? Mudahan diampuni oleh Allah Ta'ala ya Allah. Jadi dengan menelaah, meneliti seperti itu, nah tahu jumlah maginya yang aku sama apa, nah aku nih banyak kasih kemarin melihat ini di antaranya misalnya TV misalnya banyak situ nang mungkar nang buka auratnya atau apa macam-macam lah kita kada aku menagur, kita akan menagur di situ nah. Man ra'a munkaran bang ya Allah, sampai ke situ apiknya orang dah.
Nah, jadi resikonya gonol orang namanya menyampaikan. Makanya asyadun nasi balaan al-anbiya. Ya Allah, kalau kita berusaha tantangannya siapa? Ya paling orang akhiri aja. Ya, paling orang akhiri karena apa? Dianggapnya saingan. Dianggapnya paling akhiri dengki. Tuh kalaunya apa? Artinya hiri pintangan itu aja. Kalaunya kita sebagai apa? Pejabat ya hiri tadi juga. Tapi kalaunya jadi ulama, jadi orang-orang namanya menyampaikan, nah itu resikonya luar biasa. Karena kada berataan ketujuh dipadahi, karena kada berataan ketujuh nang dikisahkan. Nah, karena sifat menganggap, sifat tersinggung, nah ini di sini. Ya Allah, nang sifat menganggap, sifat tersinggung ini kan di sini nang berat. Amun tersinggung ini adalah orang biasa ya biasa, tapi kalau nang tersinggung nih orang nang bisi dahi, nang tersinggung nih bisi apa taji, nih bisi jembol ayam jaga warnanya, bisi taji, nih itu nang tersinggung ayo biar. Sebagaimana Nabi Ibrahim, ya Allah, nih begitu beliau berhujat dengan siapa? Raja Namrud kekalahan, apa kabar? Dibakar Nabi Ibrahim, dibanam saja. Di antaranya lagi, ya Allah, jadi berapa banyak nang tadi nah, inggih nang masalah judi, korupsi, mengurangi takaran ukuran timbangan, nang ketujuh bersumpah palsu, ya Allah, itu ditangati berataan oleh Nabi dan Rasul. Ya kalau menghimbau amar ma'ruf nyaman, tapi kalau menyatakan nahi mungkar, nah di situ banyak tantangan. Jadi ujar Nabi pulang, ya Allah, ujar Rasulullah pulang, apa aja sidin pulang, khairukum aksarukum nisa'a, pulang misalnya, khairukum aksarukum nisa'a, nang paling baik daripada kalian nang paling banyak bininya. Nah babinian pulang sarikan tak berarti guru nih menyuruh napa lakiku napa nah babini pulang ya mbah. Nah lalu babinian deh nang kada mengerti memusuhi kada kepada Nabi. Nah jadi ringkasnya pian itulah resiko orang menyampaikan. Makanya kalau nya pedagang ya ke ibarat napa nang memusuhi paling siapa ada nggih, kalau pejabat siapa ada, tapi kalau nya orang nang menyampaikan itu banyak, itu luar biasa. Kada jalan kasar, jalan halus gitu ya mbah. Bagaimana perjalanan Rasulullah dan khalifah-khalifahnya, bagaimana perjalanan nabi-nabi bahari juga, ya Allah, itu semua adalah diterima dan disandang oleh bubuhan sidin. Nah maka harus tadi disampaikan walaupun pahit, qulil haqqa walau kana murra, sampaikan walaupun pahit, qulil haqqa walau kana ala nafsik, sampaikan walaupun taruhannya adalah jiwa dan diri. Subhanallah, resikonya luar biasa. Nah ya kita mengganang kebaikan-kebaikan sidin itu ya Allah, seperti Syekh Salman Al-Madani, bagaimana kebaikan sidin sehingga sampai ke wadah kita ilmu sidin, akhlak sidin melewat mana, padahal sidin orang Madaniyah Madinah, lewat mana? Karena lewat Datuk Kalampayan, karena Datuk Kalampayan murid sidin. Nah jadi Datuk Kalampayan nang nyebarkan segala-galanya daripada nang dari Syekh Salman Al-Madani Hansidin nang mano kan inggih nang apa kita menyampaikan ke kita. Jadi dari Datuk terus sampai kepada Abbas kumpul sampai kepada kita, itu semuanya jalur-jalurnya tah. Jadi wajar-wajar aja bubuhan sidin itu diingatkan, wajar-wajar aja bubuhan sidin itu dikirimi daripada segala-galanya tahlil dan ya kan, karena hal jazaul ihsan illal ihsan, fa idza hayyitum bi tahiyatin fahayyu, disuruh kita
Kalau secara golabiyahnya, secara umumnya, yaitu dengan bacaan assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Itu assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin, itu secara umum nang bahwasanya kita membalas kebaikan-kebaikan orang yang telah berbuat baik kepada kita, khususnya adalah nabi dan rasul dan para generasi-generasi mereka yang tugasnya adalah menyampaikan, ya kan? Nah itu ya, kita doakan guru-guru kita, ulama-ulama kita, ya kan, ini para habaib dzurriyyatnya Nabi Muhammad, mudah-mudahan urusan-urusan mereka dilancarkan oleh Allah, hajat-hajat mereka dikabulkan oleh Allah, khususnya adalah urusan mereka yang dinamakan dakwah, karena menyambung daripada gawiannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita semua pun diberikan taufik hidayah sehingga istiqomah di dalam taufik hidayah mencapai husnul khatimah. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal.